Hey Joe, Joe nasılsın? Ayakkabıları. Periskop aşağı dalıyoruz. Hey, lüküs hayat. İyi ki sen bir an önce mumlarını söndür Laura. Hoşça kal. Belki bir daha görüşemeyiz. Sevgili seyirciler, oyunumuzun başlamasına 10 dakika var. Benim narkozdan uyanışım var. Sırça kümes tomu baştan sona okuyorum. Nasıl narkoz? Ameliyatlarda narkozdan uyanışım çok neşeli, çok güzel, hiç kötü bet bitirip yok. Dağısın öyle olur çünkü. Ana avrat herkese ya. Bazısı ağlıyor, bazısı bilmem ne. Sırlar ortaya çıkıyor bazısında. En sakatı alırsa. Sonra diyor ki kadın, kimdi o kadın sayıklıyordum Ne diyor. bileyim ben diyor tabii. Öyle çok patlayan biliyorum ben. Hepsi Ama ben kemanlar, şarkılar, türküler, endoskopi, kolonoskopi oldum. Yengen çekmiş, böyle 4 bölüm halinde 5 bölüm çekmiş onları. Ama çok komik ya. Narkozda yatıyorum böyle. Annemin dediği gibi aya değil ama çok daha uzaklara gittim. Zaman girmeye görsün aranıza, öyle geride kalıyor ki her şey. Çok sürmedi. Bir kundura kutusunun üzerine şiir yazarken yakalandım. Pasaportu tutuşturuverdiler elime. Ben de kırdım kerişi o şehirden. O gün bugün ben de babamın izini kovalıyorum. Ben de onun gibi durarak kaybettiklerimin acısını hareket ederek çıkartmaya çalışıyorum. İstesem ben de bir yere yerleşir kalırdım ama peşimden kovalayan bir şey var benim. Ansızın geliveriyor üstüme. Belki de sırça bir oyuncak. Yabancı bir şehirdeyim mesela, gece vakti biri dokunuyor omzuma. Bir de dönüp bakıyorum ki kız kardeşim. Laura. Ah Laura ah. Meğer seni bırakıp gittim değil mi? Dünya artık yıldırımlarla aydınlanıyor. İyi ki sen bir an önce mumlarını söndür Laura. Hoşça kal. Belki bir daha görüşemeyiz diye bir tirat. Narkoz uyanışında. Bak gördün mü çayı? Geçen konuştuk. Bilenler bilecektir kardeşlerimiz. Ama bu arada lafın yerde kalmadı. O da güzel bir şey. Abilerine, ustalarına, hocalarına saygı gösterdiler. Bizim geleneksel çay tabağımız, bu da çay bardağımız bu. Küçüklük Bu kadar. bu. Bunu içersin 2-3 fırt biter. Biter. Bir daha sıcak içiyorsun. sıcak içersin. Sıcak sıcak içersin. Bir de bak şimdi renk böyle. Bunu koydum mu renk değişir baba biraz. Doğru. Koyulaşıyor biraz. Yansıyor. Deyince koyulaşıyor. Evet, doğru ama. Ama Bu şimdi adabı bu. burada belli olmuyor mu? Güneşte falan şeyde koyun. Bu kırmızılar buna bir vuruyor. Rengini daha güzel. Bir şeyini daha söyleyeyim sana. Ben 12-13 yaşındaydım yani. İstanbul Radyosu'nda arkası yarınlarda konuşuyorum. Hani efekt Erhan Mesutluoğlu, efekt Korkmaz Korkmaz Çakar. Yani böyle orada her şeyini kendin yaparsın. Böyle mikrofon burada duruyor, böyle geriden geliyorsun. Böyle yani, hey Joe, Joe nasılsın? Ha, dışarıdaki bilmem ne falan de kendin yaklaşırsın, böyle konuşursun. Yürümeni falan Orada filan film yaparsın. şeyler haşır uşur. Evet, bilmem ne. Kitapsa kitabı kendin, yani efektleri de bir yandan kendin oynarken yaparsın. Radyo tiyatrosu kaydında. Oradan bir tane bisikletli çocuk geçer. Ben bunu yaptım. Kabus kalkıyor diye bir şey. Sağdun bisikletle geliyor. Ben böyle yapıyordum bak. Oradan bana göstermişti şey. Böyle bak. Aynen bunlardan vardı. Diye. Valla. Bununla yaptırıyordu bana. Şu. Bisikletin zincirinin sesi. Evet, evet. Bununla yapıyordum. Bak bunu yer gördüğümde o aklıma gelir. Nereden nereye? Bu kulisin de böyle bir şeyi var. Adamı konuşturuyor, onu da sana söyleyeyim. Genel anlamları başka olan fakat tiyatro jargonunda, mutfakta, yani kuliste, kulis terminolojisinde başka geleneksel anlamları olan ıspanak gibi falan filan konuştuk ettik falan ya. O tabii herkesin çok dikkatini çekti. Hoşuna da gitti. Şu öksürük de bir tatlı bir uyarı anlamına gelen. Evet. Yani böyle bir yanlış yaptı mı, sahnede aksi bir durum oldu mu, böyle bir aşağıdan öksürürüz, onu oyuna yediririz, duruma yediririz. Turneye gidiyoruz, havaalanındayız. Boarding kartları aldık, karşıya doğru gidiyoruz. Sağ taraftan, mesela ben farkında değilim de Erkan görüyor, sağ taraftan hakikaten muhteşem bir şey geliyor yani. Çok güzel bir ablamız geliyor. Bu görevdir, gelenektir. Kim görüyorsa ilk uyarır. Uyarı da aynen şöyledir. Yani Aynen. bazen salonda da olur yani. Seyircinin arasından geçtiğimiz yerde Allah, şurada bir şey görürsün. Yani müthiş yani. Allah özene bözene yaratmış. O arada biri görür de diğeri görmez. O doğru bir şey değildir. Yani madem gördü, herkes görsün. Oradan gören kişi Öksürük deyince hemen takıldı kafam. Sahnede de öksürük gelir. Fındık fıstık sahne perde arasında leblebi yiyorsun. Fındık fıstık gelmiş, bittin.
Kesin öksürük gelir. O leblebi, o fındık, fıstık Şuraya yap. buraya takılır abi. Senin bütün konsantreni bütün oyun boyunca bozar. O yüzden fındık fıstık tiyatroda oyuncular yemez. Evet. Getirirlerse de yeniyor şimdi. Bir tane alıyorsun. O tufaya düşüyorsun yani. Evet. Sonra hep burada. Sevgili seyirciler, oyunumuzun başlamasına 5 dakika var. Kulis aynı zamanda böyle çok bize hani kutsal demeyeyim de böyle o tür şeyler hoşuma gitmiyor ama özel bir yerdir. Özel yerdir Mesela şimdi abi. birazdan bizim oyun başlayacak. O yüzden burada görevi olmayan hiç kimse olmaz. Kaybolması gerekiyor. Evet. Çünkü burası bizim yatak odamız. Evet. Bu muhabbeti biz kendi aramızda yaparız. Başka olmaz zaten. Etik Olmaz. değil. Oranın bir enteresan bir şeyi vardır. Ne bileyim işte yani değil mi? Mesela oyuna bir saat kala misafirlerin tiyatrocu bile olsa onlar bile çıkar. Tabii çıkar. Bir de tiyatrocu onlar bizi söyletmeden çıkarlar. Tabii o bildiği için hadi arkadaşlar falan der. Ha fazla tıraş cildi bozar. Tabii. Hemen dışarı. Bir de herkes oyunun havasına Abi zaten girer eder. orada falan konuşurken oyuna giremem. Hadi beyler tamam bitti. Son şeylerimiz işte yönetmen kimse ya da sahne amiri kimse o her şey yerli yerinde gideriz. Herkes kostümüne bakmıştır ama bir daha o şeyden sonra bir daha herkes son kontroller yapılır. Periskop aşağı dalıyoruz. Gitti. Gözlüğü taktım çünkü ışıklar beni Rahatsız mı ediyor? çok rahatsız ediyor. Ağlıyor musun diyorlar. Oğlum ne ağlaması? Gözlerim yaşarıyor. Ben de öyle çok daha şey yok. Baba arkın karşısında böyle oynuyorsun bak. Ark, güneş ışığı. Gözlerini aç. Kıssan gözünü Böyle. kısıyorsun böyle. Kıstı mı böyle oluyorsun. Bütün oyunun kaçıyor. Böyle oynamak zorundasın. Tiyatroda eskiden çiğ ışıklar adamın Tiyatro gözüne bir suratına vururdu. yapıştırılır. Önünü göremez. Seyirciyi zaten görmüyorduk. Şimdi biraz ışıklar Geriye şekil gidince. değişti, geriye gitti falan da hani delikten bakınca görüyoruz. Yine geldik o deliğe. Tabii. Geleneksel. Orası önemli. Enteresan bir şekilde mimarisinde sıfırdan yaparken ona özel bir delik yapsalar olmuyor. İlla o yapılmış bir şeye çat Allah. çat bir çiviyle Onu oyuncu en güzel yere açıyor. Bir şekilde o delik açılmış oluyor yani. senden önce biri mutlaka açmış oluyor onu. Evet. Gelenek. Bakacaksın. İkinci sıra sağ baştan aç. Değil mi? Biz geçenlerde muhabbetini yaptık ya. Rahmetli Metin abi vefat etti biliyorsun değil mi? Metin Çekmez. Ya biliyorum Ben onun ya, şeyini sorma yapardım. ya. Hasbel kader var olma. Var olma. Var olma noktasında. Bakayım delikten. Dur. Metin abim ya, güzel Ya çok, adam. çok Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin. Güzel. Şimdi çıkarız var da. Buna da şey Panik bakalım. yapma. Panik. Hep böyle. Bak bu da Niye güzel. panik yapıyorsun sen bugün? Ben de böyle hep böyle son anlarda tuhaf bir heyecan oluyor. Çocuk. Bende de var. Ben bugün rahat. Sende bugün bir şeyde bir rahatlık var. Bugün rahat. Ama öyle olunca patlayabilirsin yani. Dikkat et. Öyle mi? Bakayım şöyle dur. Sen olur ya da olmaz de ona göre giyeceğim. Hadi. Ha? Bak bakayım. Vay be. Baba. Onlar da ne? Bu özel yaptırdığın mı? Kendine yaptırdığın mı? Bir dakika. O ne? Çıkıyor. Ne çıktı oğlum oradan? Ayakkabıları. Kredi kartlarını oraya mı koyuyorsun? Kesinlikle garanti. Garanti oğlum. Vay be. Çok güzel. İyi hadi o zaman gel. Hadi o zaman. Yürüyelim gidelim. benim şey Şişli'de nerede? bir apartman yoksa eğer halin yaman. Nikel kübik mobilyalar, Duvarda yağlı boyalar, iki tane otomobil, biri açık biri değil. Aşı uşak hizmetçiler dolu, mutfak dolu kiler. Hanım gidersen gidersin, gündüzleri çaydan çaya, gece olur davetlisin ya dinleye ya balloya. Hey! Lüküs hayat. Aklında değil mi her şey? Her şey aklımda. Oyunun adı neydi? Oğlum öyle oluyor ya. Biz tiyatroda kaç alevli günler, bezirgan, Paçi, paçi ihtiyar bazen adam. karışıyor. Ama ben her oyunda aynı geliyordum. Benim belli zaten. 3 oyunda oynuyordum. Bazen karıştırıyorduk. Neyi oynayacağız biz? Hangi kostümü giyiyoruz? İşte ne denk gelirse bilmiyorum. Ha bunu giysen bu sefer hadi. Zaten doğaçlama yapıyoruz. Doğaçlama. ama. Evet, Tamam. giy. Hadi. Sevgili seyirciler, her türlü öten cihazlarımızın kontrolünü yaptık mı?
Oyunumuz başlamak üzeredir. Tiyatrodur, iyidir.